Раҫҫей халӑх фрончӗ пуҫарнӑ Пӗтӗмпех ҫӗнтерӳ валли проект республикӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене тӗрлӗ пӗрлешӳпе усламҫӑсем, ахаль ҫынсем пур енлӗн пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ырӑ ӗҫе уйрӑмах пысӑк тӳпе хывнисене Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсем Тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Халӑхпа кирек епле ӗҫ те ӑнать. Ҫавӑнпа та хисепе тивӗҫнисен йышӗнче ытларах ушкӑнсем пулнинче нимӗн тӗлӗнмелли те ҫук. Вӑл шутра Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн пултарулӑх коллективӗ. Салтаксене пулӑшас ырӑ ӗҫе театрти профсоюз пӗрлешӗвӗн ертӳҫи, чӑваш халӑх артисчӗ Петр Садовников пуҫарнӑ. Сцена ӑстисем пурте пӗр шухӑшлӑ пулса укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑ. Унпа ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем валли апат-ҫимӗҫ, тӗрлӗ хатӗр туяннӑ. Театрта гуманитари пулӑшӑвне пуҫтарас енӗпе анчах мар, эпир тӗрлӗ ӗҫсемпе те, ҫамрӑксемпе тӗл пуласси, спектакльсем, актуаллӑ спектакльсем кӑтартасси пирӗн вӑл енчен каласассӑн театрта инкеклӗ телеспектакль пур. «Счастье Горького» вырӑсла ӗнтӗ. Ӑна Юлия Николаевна калавӗ тӑрӑх лартнӑ. Инсценировкине пирӗн артистах ҫырнӑ ӑна, Сергей Павлов ҫырнӑ. Ҫак спектакле кӑтартса, ҫак спектаклӗн укҫисене эпир ятарлӑ операцинче участвовать салтаксене пулӑшма ярасшӑн. Чӑваш Енри статистика службинче тӑрӑшакансем те хастар. Кӑнтӑрла апат вӑхӑтӗнче-и, ӗҫ кунӗ вӗҫленсен-и вӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫе пикенеҫҫӗ. Унччен окопра питӗ кирлӗ ҫуртасем хатӗрленӗ. Салтаксем патне пурӗ 300 банка ӑсатнӑ. Халӗ маскировка сеткисем ҫыхаҫҫӗ. Пӗрремӗш сете ҫыхнӑ чухне ҫакӑнта хутсам ҫакса, вот аккунта килсе пӑхӑр, хут ҫакӑн пек хутсам ҫакса хурса хут тӑрӑх пӑхса вӗренчӗҫ. Халь вара хутсамсӑрах питӗ лайӑх ҫыхаҫҫӗ. Виҫӗ кун хушшинче пӗр сеть ҫыхма пулать. Вот малалла эпир тата та, тата нумайтарах та нумайтарах сеть ҫыхасшӑн, нумайтарах, нумайтарах ачасене ҫӑлса хӑварасшӑн. Паллах, медицина ӗҫченӗсем те ырӑ ӗҫрен юлман. Федераци травматологи центрӗн ушкӑнӗ ятарлӑ операцие хутшӑнакан ентешсем валли укҫа пуҫтарса пулӑшнӑ. Федераци казначействин тытӑмӗ те Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсенчен Хисеп хутне тивӗҫрӗ. Салтаксемшӗн кашни пулӑшу пӗлтерӗшлӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн регионти штабӗн хастарӗсем ҫак юхӑм малашне вӑйланса кӑна пырасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.